se on reaalivaim? Ma arvan, ma saaks reaalivaimu see, et teda lähti toetudes kolmele punktile, mis ma tähele olen pannud. Esiteks kokkuhoidmine, teiseks traditsioonide väärtustamine ja kolmandaks väga kõrge õpimotivatsioon, tahe pidevalt areneda. Et on see kolm asja, mis ma arvan, muutustab kokku reaalivaimu. Mis paelub teid õpetaja töö juures? Õpetaja töö juures paelub mind eelkõige selle loomingulisus. Ma arvan, ma ei suudaks teha mingit tööd, mis ei oleks loominguline. Teiseks ma olen leidnud töö, kus ma saan siduda enda isiklikud huvid igapäevase tegevusega. Ehk siis kunstivalkond on nüüd või naa see, millega ma tegeleksin kogu aeg ja nüüd ma sain võimaluse siduda selle igapäevase tööga. Ja teine osa on kindlasti koostöö õpilastega. See on miski, mis mulle hästi palju rõõmu pakub ja mis on hästi palju positiivset energiat tagasi. Milline teie eredem mälestus 32. lennust? See on natuke raske küsimus, sest ma olen teiega üsna vähe kokku puutunud. Aga võib-olla ma püüdsin kodus mõelda, et mis võiks olla selline, mis nagu ühendab tervet 32. lendu. Siis seega oli raske vastata, et minu mõelest kõik klassid on hästi erinevad, nagu tõesti väga erinevad. Aga proovisin leida mingid asja, mis võib-olla ühendab. Ja üks on kindlasti see, et lisaks sellele, et te väga hindate õppimist, hindate ka sporti. Eks selline lause, et õpetaja, kas ma võiksin teile töö saata umbes kell 8 õhtul, sest ma olen enne trenn. See on see, mis ma kuulan vist iga päev. Nii et see, mis torkab nagu tihedalt silma. Siis viimasel ajal, või meil oli üks kunstiprojekt, mille pealkiri oli 4 tundi und. Nii et see on vist ka see, mis on selline nagu lennu ülene. Aga ma arvan, et siin ei ole mitte see, et võib-olla nagu vähe magaksite, vaid see tahe midagi saavutada. Ja ma olen kõik olulisemad praegu.